Уӕззау ӕвӕры, нӕ канд дӕр сыхуызӕн синӕн дӕр. Е нӕм тренертӕ дӕр, тынг хорз тренертӕ ис. Тынг хорз тренертӕ нӕм ис. Уӕгъдибар хъӕбысӕйхӕцӕг ӕмӕ сисам ис иуылдӕр банымаджынӕн, фӕлӕ мӕнӕ сисам Костя Тамерлан, йӕ сывӕллӕттӕ йын Джиоев, Зассеев, Бестаев, Уӕлӕ Джагаев дуне чемпионтӕ сты ӕвзӕнгты хсӕн. Ошы уӕззау у. Йын овӕртӕ сын тынг хорз и. Ӕз дын ӕй зӕгъджан. Йын совӕртӕ ис ерын спортӕн, хъӕбысӕйхӕцынӕн дӕр ма алцӕмӕн дӕр ахӕм авӕртӕ кӕд уыди. Фӕлӕ рӕстӕг ӕвзӕрдӕр фӕци. Февзӕри рӕстӕгмӕ ерыстӕм дӕр иоссӕуын нал сты. Финансовый хъуыддӕгтӕ дӕр зонын, тынг зонын дӕр сын овӕртӕ хорз и, фӕлӕ рӕстӕг фӕивта. Уӕззау азты сты. Мӕ уӕззау азты мӕнӕ уӕхӕдӕг ӕз зонут, чи хуызӕн уӕззау уыд нӕ, нӕ горӕт. Мӕ фӕсарӕнтӕм ныччой, мӕ дунейы чемпионат рамбулой. Уый хорз тренер у. Мӕ сывӕллон дӕр хорз сывӕллон. Мӕ сӕ куы фенын байдайон, сӕ фсӕрмы сӕ кӕнын. Дыссаг ды зӕгъын. Фсӕрмы сӕ кӕнын, мӕ сыл узӕлгӕ кӕнын. Къоя хатастон дӕр сарызтон. Ыссаг дӕн, ыссаг лӕг дӕн. Ӕз, ӕз мӕнмӕ мбӕлы лӕггаджинад, къоя ӕмбара. Мӕ дӕхицӕй хуыздӕр чи у, мӕ уӕлдӕр чи у, нӕ ууыл куы нӕ узӕлай. Мӕ усы лӕг йӕ шы сарызта, усы хорздзинад куы нӕ ӕмбараст, уымӕн мын кад нӕ, уӕд ын йӕ зӕрдӕ амарджына, уӕд налдӕр цъиу куы ракӕнджи, мӕ сыл хъӕуы узӕлай, хъусын лӕггад кӕнай, саг дзы зӕгъын. Даже мӕн афтӕ простой примерты зӕгъджан. Куы бадай, ӕз например бадын автобусыл, мӕ Джагаев куы ӕрбаша, сысджынӕн дыссаг дзы зӕгъын. Сысджынӕн мӕджы не спортджыни зонынӕй, фӕлӕ сысджан къоя зонасту хӕййаккаг уымӕн хъусыстон. Афтӕ у, фӕсивӕд афтӕ хъуыды кӕны. Куы расайсӕвӕддӕр, уый мӕ дам кӕстӕр у, мӕ дам ӕрбасад. Нӕй гӕнӕн афтӕ, зӕм хъу басауы. Йӕ къух атасту, зӕм хъу басауы, яккаг у, ибӕрц сарызта евзонг уд, мӕ яккаг у, мӕнӕ балӕвар кӕнай, ныхасӕй дӕр. Мӕ саг ныхас, зӕрдӕ ныхас, тых у дзынӕ журын, уый тых у. Ӕз институты кусын студенттимӕ. Мӕ мын куыд ӕнцон зоныс? Тынг ӕнцон мӕн у. Ну, ен куыст фӕзындӕр и фӕсивӕдимӕ. Куыд фӕзындӕр зоныс? Раздӕр уыд мӕ гычъыл чызгыл уже Сергитӕй. Мӕ кӕд уыди, фӕлӕ уже рӕстӕг ацыди. Ен фӕсивӕд дӕр институт урок азы фыццаг урок, нӕ? Къукъала хуызӕн чызг. Бамбар ма дзӕбӕх. Мӕ къухатай. Той волейбол кокозо. Мӕ кусы уӕдӕнӕх тацалвӕдысты мӕ. Сты мӕ къухатай мӕ махӕн пъатхудыл ку башай. Мӕ сыны журын байдайын. Урокмӕ мӕм ӕрбашыд. Ӕз журын изӕрдиа журын. Урокмӕ мӕм ӕрбашыд. Мӕ мӕ нагрузка нӕ ратджан. Ӕз башадта кӕнджынӕн урокмӕ. Шамӕй вӕ тугазила. Урокмӕ сӕттӕ башал. Ӕз нагрузка, низ дан нагрузка куы радтон мӕ куы схид кӕна, уӕд ма лекциал зыбаччы. Испаччы. Мӕ зын башыд медицинский управление саразон, ва суставтӕн ратав кӕнун, ва сӕры тугазила, ма сте здоровье ва худӕгӕй бакӕсал мӕ къохатай. Шагдызӕгӕн шорттар къохата. Шарбаччагар размӕ шӕмӕ. Ушы шорттар къумбарай. Уымӕ гӕсгӕ дӕр хъуамӕ ма хъыгдарай студентты дӕр. Ӕз взрослый адӕм студентмӕ гурби куыд хъуысы розӕн нӕ хотын. Студентмӕ груби журӕн нӕй. Же дӕр сордмӕ башыд, уӕлдӕр сормӕ башыд, алчи дӕр зон, алчи дӕр федта. Стӕй уже уӕхӕдӕг интернеттӕ ис, телевизортӕ ис, шарт ис, куыддӕр ис. Бамбарын кӕнун, алы сорты дӕр йӕ фӕдыл хъусой ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ дӕр хъуамӕ фӕсивӕды усы сордмӕ гӕсгӕ дӕр сӕ хъарм кӕной. Иу сӕ фыдӕлты фыдӕлты гъдӕуттыл сӕ куы ныххӕссын кӕна, уӕд уӕд размӕ куыд асӕуджынӕ. Нӕ асӕуджынӕ. Ӕз тренер, ӕз ӕз хъомыл кодтон. Мӕ ученик у Маритов Вадим зонутӕй. Старший тренер сборной России по греко-римской борьбе. Мӕ ардӕм куы рцӕуы, хъӕуты уырдӕм ссыди, мӕ куы федтон, цин кӕнынмӕ. Мамӕ схъомыл кодта, хофтӕуттӕ бӕрцӕй. Хофтӕ куы мӕ мӕн приятный вӕййы. Тренер нӕ. Дӕхи лӕппу куы рбосо, дӕхи лӕппу. Мӕ хъӕбысӕй куы хӕсо, хъӕбысӕй. Мӕ чидӕрджы хуыздӕр у. Ӕз мӕхи лӕппу куыд хъуырозӕр у. Ӕз зӕгъджынӕй дӕ куыст нӕу. Мӕнӕ ӕз йо, дӕ куыд йо кӕнджын. Ме мбалы, ме мбалы, ӕмбал ӕмгар. Мӕнӕн нӕхъӕн дуне ме мбӕлттӕ сты. Любой лӕгӕн дӕр хъуы лӕггад кӕнай. Кӕсы фӕнды лӕгмӕ босуаг лӕггад ын кӕ. Ма поздыр куы фӕсасай, ма исчи сумка куы хӕсса, дӕр бос мӕ сумка сис уый мгаржинад у. Уый лӕггад у, фӕлӕ мгар та у уже лӕгмӕ иууыл ӕввах ӕмгар, ӕрдхорд. Мӕ ӕмгарӕй хуыздӕр хъума кӕмӕ журай. Ӕмгары куы фӕхъыг ласа иу ныхасӕй дӕр, уӕд дӕм нӕ фӕхъыг уыдзӕн, фӕлӕ мидӕгӕй цауддӕр баззайдзӕни. Кӕд ме мгар ур фӕхъыга, йӕ сывӕллон слаби дӕр у, мӕ иннӕ тыхджын дӕр у, мӕ сывӕллон сӕн нӕ кӕнынц, уӕд имгар нӕу, уӕд и нӕ бӕззы. Афтӕ нӕу? Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын. Ӕз равзарджынӕн перспективный сывӕллон чи ӕви, мӕнӕ фӕндаг дарддӕр акӕнджынӕн, ӕз сайнайтӕм турист нал астӕн, туристӕн дӕр се дӕр мӕ профессиональный спорт та уже иууыл хуыздӕр. Мӕ уый хъуа кӕнон мӕ Ирыстонӕн йӕ ном ныхъхъӕр кӕна. Ен ме мбал сфӕллад кӕнджен ныццӕвджени. Ме турист яллассӕм, ӕрбалассӕм мӕ дӕсты чи фӕсондженис. Чырыстон лӕг. Гӕзӕ кӕнын куы нӕ зоной, сомбон нӕ гӕзӕ кӕнын хъузоной, нӕ мӕн хъузоной гӕзӕ кӕнын. Дӕхицӕй хуыздӕр чи ис, уымӕй хъуисай пример. Нӕм кӕсай, мӕджиисайсы дӕр, ме сте лӕвар кӕнай дӕ сывӕллӕттӕн дӕр, ма кӕнӕн дӕр. Дӕхи хуызӕн чи ис, дӕхи хуызӕн, зондӕй дӕр, тыхӕй дӕр, уый мӕ сисарын хъӕуы. Дӕ ныхӕстыл ботджын, афтӕ нӕ? Сте сӕрдофтӕ уымӕ цъус галиу дӕр вӕййы, ӕрдзӕй дӕр куыддӕр вӕййы, мӕ нӕмӕнг хъуамӕ ӕххуыс кӕной. Мӕ форсмӕ хъуылӕууой. Мӕ дӕуджы куы нӕ ӕмбара, уӕд ын ӕвзӕр ма сараз, фӕлӕ чи цъустӕ дӕр рахиса, мӕ дын дӕр ифтӕ хала. Мӕ хуыны чырыстон лӕг, мӕ мӕ фӕндол чимӕ дӕр хорз сӕрӕн, ӕз куы балӕггад кӕнон исчи, мӕ мӕм исчи рбазырдта, уӕд мӕнӕн мӕ бон зӕгъын нӕ 5 минут фӕстӕ фӕсӕвын. Мӕ бон нӕу. Ӕз куы зӕгъон ӕрсӕвджынӕн, уӕд мӕ хӕзар куы басуза, уӕддӕр алидджын мӕ зӕгъджынӕн. Ӕртӕккӕ лидджын ӕз кӕмӕндӕр сабисад кодтон мӕ нӕфӕсаджы ӕмӕ сӕвджын мӕ зӕгъджын, хофт, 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 фӕлӕ мӕ хӕзары цы фӕстӕмӕ ӕрсӕвджынӕн. Нӕй гӕнӕн сайӕн. Мӕ ӕз фӕкуыстон уӕд хицауады мӕ уд алчимӕ, президенти алчимӕ дӕр, алкӕмӕй дӕр бакуыстон, мӕ алкӕмӕй дӕр бустӕн. Фӕлӕ мын цы куыст уыди, спорты куыст, уымӕй дарддӕр никуыдӕм хызтӕн. Уымӕн мӕ мӕ куыст нӕ политикӕйы куыст. Мӕ куыст у мӕнӕн адӕмимӕ, мӕ куыст у хорздзинад саразон, мӕ мӕ куыст у Ирыстоны биорзон. Спорты хуызтӕ дыууӕ Ирыстоны дӕр тынг тыхджын у. Куыд хъӕбысӕйхӕцынӕй дӕр, уӕззау атлетикӕ дӕр, рог атлетикӕ дӕр, алы хуызты дӕр тынг тыхджын у. Мӕнӕ нӕхъӕн дунейы кӕй зонын, ахӕм спортсментӕ дӕр нӕм ис. Мӕ лӕг сӕрыстыр у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ раздӕр дӕр афтӕ уыди, мӕ хъӕуты дӕр. Уӕд уыди Хуссар Ирыстон автономон област уыдис. Мӕ кӕцы фӕнды хъӕмӕ Басу фӕнды Дменисмӕ фӕнды Къуайсамӕ фӕнды Знауырмӕ фӕнды Ленингормӕ. Сывӕллӕттӕ тынг уарзтой спортмӕ. Раздӕр тренертӕ нӕ уыди, фӕлӕ сӕхӕдӕг тымбыл кодтой мӕнӕ ӕфсӕйнӕгтӕ. Мӕ усы ӕфсӕйнӕгтӕ кӕмӕ уыдис, уыдон амондджын уыдысты. Мӕ ифтымбыл сты мӕ сӕхиуыл куыстой, мӕ тынг ӕвзыгъд фӕсивӕд уыдысты. Зӕгъӕм, мӕнӕ афтӕ мӕ Ирыстон Хуыцауӕн балӕвар кодта стыр тыхджын богалтӕ. Зӕй, зӕгъӕн, райдайӕны хӕуырдыги мӕнӕ кӕсӕрӕзтысты, мӕнӕ абон олимпийский чемпионтӕ. Зӕгъӕм, Хъаныхъуаты Бола, Джиоты Микела. Ма сӕ уыдон балӕвар кодта стыр Хуыцау. Ӕмӕ абоны онг дӕр нӕма нӕй уыдон хуызӕн, нӕма нӕ райгуырди агъуыды Болайӕн йӕ рост уыди 2 метрмӕ, 28 сантиметры. Йӕ ваз уыдис 214 килограммы. Мӕ уӕлдай ницы уыди, уӕлдӕр уыди нуар. Мӕ ахӕм адӕймаг ӕндӕр нӕ райгуырди мӕ. Абон нӕ фӕсивӕд сӕмӕй тырной уый сӕни, ӕз дӕр иу хуызӕн хъурасон. Мӕ сӕ зӕрдӕ рухс кӕны тырнынч, мӕ чемпионтӕ дӕр ис, сӕхимӕ дӕр кӕсынч, сӕ хуызмӕ дӕр кӕсынч. Мах ерыстӕм, арӕхсыдыстӕм. Куыд ӕй зӕгъон, мӕ сӕрд спортӕн балӕвар кодтон иууылдӕр. Мӕ мӕнӕ фӕсивӕдимӕ куы цу тынг ӕнцон. Мӕнӕ мӕ учениктӕ дӕр сты, зонд дӕр сӕ амонын. Мӕ ахӕм фӕсивӕд ис нӕмӕ, лӕг алчи нӕ зоны. Фӕлӕ сӕм лӕг куы бакӕсын байдайы, уӕд сӕ ӕз мӕхӕдӕг дӕр райсын байдайын, се дӕр пример, ахӕм дзӕбӕх фӕсивӕд нӕм ис. Мӕ сӕ лӕджы зӕрдӕ райсты, же сӕрд размӕ ссӕуы мӕ спортивон секциятӕ дӕр ӕрбакодтой, мӕ уӕгъдибар хъӕбысӕйхӕстӕй. Мӕ ернӕй куы зӕгъӕм, уӕд кӕуылты у Бестауты Алымбег. Фыццаг дунейы чемпион у ирӕтты хсӕн нӕ, нӕ, Уӕрӕсе дӕр нӕма чемпион мира нӕ уыдис, нӕхъӕн Уӕрӕсе. Алымбег у фыццаг лӕг. Гӕбӕраты Сергий фыццаг чемпион Советон Союзы, уыдон уӕгъдибар хъӕбысӕйхӕстӕй. Косты Гри, фыццаг чемпион уӕззау атлетикӕ дыууӕ хатты. Ам ма уыдис ноджы мӕнӕ советон хицауады же куы сарӕзти, уӕд советон спортсментӕ фыццаг хатт Олимпиадӕйы хайад истой Финляндияйы Хельсинки горӕты. Мӕджы махӕй ам Хуссар Ирыстоны дыккаг астӕуккаг скъола ахуыр кодта Олег Мамонов. Мӕ он участник Олимпийских игр в Хельсинки кӕуылты хъуыддаг у Мичъыл горӕтӕн. Стӕй фӕстӕ уже дарддӕр сыдысты сӕрд размӕ сӕвы. Мӕнӕ сыхуызӕн спортсментӕ фӕзындис уже нӕ горӕты, нӕ гычъыл горӕты олимпийский чемпионтӕ ис. Богиев Фадим, ӕз спортскъолайы хицауӕй куыстон, йӕ тренер Санахъоты Тимур Олимпиадӕ рамбылдта ӕртӕ хатты, Европӕ рамбылдта. Мӕ иу хатт та дыккаг сси миры мидӕг. Мӕ уыцы лӕппутӕ мӕнӕ Рамонов мӕнӕ йын фӕстаг хатт Олимпиадӕ рамбылдта. Мӕнӕ хъӕндони хӕссын чум. Мӕ зӕйзӕгджынӕн зӕрдӕйӕ, уый диссаг, уникалный хъӕбысӕйхӕсӕг. Нӕхъӕн дуне мидӕг Рамоновы сывзӕрстой иууыл хуыздӕр Олимпиадӕ чи рахӕссыдис ӕви? Мӕнӕ нӕ горӕты нӕ, нӕ къухы схъомыл ис мӕ уымӕй хуыздӕр чи ис мӕ мӕнӕ нӕ саугӕздон фӕсивӕд нӕм ис. Афтӕ куы расасӕуай уынгӕ нӕ уынгӕ савыс, сӕ бауромын байдайын, сагды зӕгъӕн, бауромын сӕ байдайын мӕ куы фенын байдайын, афтӕ рӕхснӕг лӕппу йӕхиуыл кусы, жезынел, башав нӕ мӕсте сӕ зонгӕ дӕр кӕнӕн. Айдагъ мӕ къухӕй наст тренертӕ бирӕ сты. Мӕ сын хъарм ныхас зӕгъын байдайын. Мӕ хъарм ныхас сӕгӕй зӕрдийӕ куы зӕгъай, взонг фӕсивӕдӕн, даже мӕ хуызӕн лӕгӕн дӕр куы зӕгъай зӕрдиаг хъарм ныхас, уӕд ӕм тых ссӕуы, уӕд ӕм энергия ссӕуы, уӕд йӕхи дӕр уарзы. Мӕ мын тынг ӕхсызгон вӕййын байдайы, куы фенын байдайын, афтӕ чидӕр расӕмӕ, дзӕбӕх спортивный формӕ ис, мӕн тынг ӕрмӕст сӕм хорз дзурын хъӕуы. Фӕсивӕд се профессор ӕвзарай, у тренеры профессор ӕвзӕрстон ис, мӕ се профессор ӕвзарай, уый хъуамӕ уарзай тынг хорз, мӕ зоной тынг хорз. Мӕ тынг хорз куы нӕ зоной, уӕддӕр ӕй хъус стараться кӕнай, мӕ базонай. Мӕ куы зоной, уӕд сывӕллонимӕ архайын хъӕуы. Махӕн нӕ професси афтӕ у. Тренер, преподаватель, ахуыргӕнӕг ӕмӕ тренер. Спортшкола афтӕ сты. Мӕ сты уже стыр спортмӕ куы башӕм байдан, та сӕ хонынц тренер. Уже зӕнджы байдан, уже взрослый спортсментӕ сты ӕмӕ уыдон уже сӕхӕдӕг дӕр уже сӕхиуыл кусынц, сӕ поведение дӕр уже мудрость дӕр вӕййын байдан. Ӕмӕ тренер дӕр чон кусӕн у, фӕлӕ тренер преподаватель уымӕн зын кусӕн у. Уымӕн мӕ ахуыргӕнӕг дӕр дӕ, мӕ тренер дӕр дӕ, мӕ мӕ ном уымӕ хуыйны ахуыргӕнӕг. Мӕ сывӕллон куы басӕуа, уӕд ӕй хъомыл кӕнын хъӕуы. Мӕ сывӕллон мӕхӕдӕг дӕр сывӕллон уыдтӕн, мӕ голиу уыдтӕн, уӕд ӕнӕ уыдтӕн голиу. Мӕ сывӕллон голиу куы нӕ уа, уӕд, уӕд ӕвӕццӕгӕн спортсмен дӕр же нӕ рос. Афтӕ голиу нӕ, мӕ ӕнӕгъдау голиу, фӕлӕ хъуамӕ змӕлай, фӕрдӕг уай. Мӕ иу голиу митӕ дӕр акодтон, куы нӕ кодтой мӕ. Ахуыргӕнӕг дӕр имӕ рацъыстӕ кодта, афтӕ ма кӕ, уфтӕ ма кӕ. Мӕ сӕ мӕ мад мӕ фыд дӕр нӕ хъыг ластой, значит, афтӕ ӕмбӕлы, мӕ афтӕ ӕмбӕлы, саг афтӕ ӕмбӕлы. Мӕ афтӕ мыл кӕнӕ кодтаиккой, нӕ, ӕвӕццӕгӕн, тынг хорз нӕ дӕ, фӕлӕ афтӕ нӕ уыдаид, уый тынг ахуырдзинад у. Мӕ сывӕллонмӕ куы фехсой сывӕллоны тренер дӕ, тренер, мӕ сывӕллон галимит дӕр уӕдӕ куыд фӕнды, сывӕллон галимит дӕр ракӕны. Мӕ уыцы галиудзинады мидӕг ды сывӕллоны Куы бохсуйой, уӕд сывӕллонӕн уже йӕ зӕрдӕ хатыр бакӕ, йӕ зӕрдӕ йын амарджын. Уже секса дӕр ныууадджыни, тренировкӕты дӕр ныууадджын. Ӕндӕргъуызон ноджы галими фыддӕр галими куы бакӕна, йеуӕд ӕ хъус ахуыр кӕнай, йеуӕд хъуыда фарсмӕ ӕрбалӕуа, йеуӕд ын къозон бацамонай, мӕн алчи дӕр ныккӕсӕ кӕна, мӕ йӕхӕдӕг ӕрчахсӕн йе фӕстӕ. Мӕ дӕр фӕхуыздӕр уыджынис мӕ, мӕнӕн дӕр ӕнцондӕр уыджынис мӕ Ирыстонӕн дӕр дзӕбӕх уыджыни. Так что Ирыстоны тынг тынг хъӕзныг у. Ерын ӕрдӕбосы ранымадтон олимпийский чемпионтӕн, чемпион мира Ерын зӕгъӕм, Каха Къахиашвили ам схъомыл ис. Мӕ иу подъезды сӕртысты, нӕ хӕдзӕрттӕ комкоммӕ уыдысты. Богимӕ Каха Къахиашвили книга Гиннисӕмӕ бахӕсса. Иу портал фӕбадтысты, иу скъолайы ахуыр кодтой, мӕ олимпийский чемпионтӕ систы. Мӕ Каха Къахиашвили ӕз ӕй ноджыдӕр зӕгъын, нӕ ӕртӕ хатты рамбылдта Олимпиада, мӕ цыппар Олимпиадӕ дӕр архайдта. Мӕ ам схъомыл и. Мӕн зӕгъджын йӕ лӕгдзинад. Куы чемпион и Олимпиадӕйӕн, уыди Барселонайы. Ӕртыккаг хатт куы чемпионат, мӕ интервью исынч. Мӕ интервью, зӕгъгӕ, чесон дӕ, кӕм схъомыл дӕ, кӕм ахуыр кодтай. Мӕм вопрос радтой, мӕ уӕхӕдӕг зонут, уыдон фӕндыдис, ус чем дӕттис, ӕмӕ зӕгъут, Гуырдзыстоны схъомыл дӕ, гуырдзиаг адӕм ӕмӕ ӕз схъомыл дӕн Хуссар Ирыстоны, Чъребайы, Чъреба у спортивный город, Чъреба сӕры хорз фӕсивӕд. Мама дӕ нӕмӕ хъӕуы. Мӕ нӕ фӕсивӕд хъу кӕсой Рамоновмӕ дӕр, Бестау Талембеги дӕр хъузон, йӕ биографи дӕр ын хъузой, Сергийӕн дӕр йӕ биографи хъузой. Айдагъ спорты нӕ. Ӕз фӕсивӕдмӕ журын мӕнӕ. Фӕсивӕд хъу зоной дӕ Ертӕ къустӕ райдай, дӕ фыдӕтӕ райдай ӕмӕ абоны онг. Фӕнды спорты у, фӕнды культурӕйы у, фӕнды наукӕйы у, фӕнды ӕфсӕддон хъуыддаджы у. Махӕн стыр легендарон историяйы. Мах ерыстӕ цыдыстӕм, арӕх цыдыстӕм. Ну, уже ӕвӕццӕгӕн нал кусын, фӕлӕ арӕх цыдыстӕм тынг Гуырдзыстонмӕ дӕр, Уырысмӕ дӕр. Мӕ арӕх цыдыстӕм. Мӕ тренерӕй тынг, тынг зависит кӕны. Ерын гӕнӕн ис мӕ ӕвзыгъд фӕсивӕдмӕ махӕн ныхӕстӕ нӕй. Мӕ куы цыдыстӕм искуыдӕм ссӕуӕм, уӕд кӕсынц тренертӕм зӕгъынц, мӕнӕ мӕм цы фӕсивӕд ис, хъаруджын фӕсивӕд, вот перспективный фӕсивӕд, алцӕмӕй дӕр, хуызӕй дӕр, тыхӕй дӕр, фӕсивӕд дӕр тынг хорз у, мӕ тренертӕй дӕр тынг зависит кӕны. Верен, ӕз дӕр тренертӕм сидтӕн, мӕ абон Мӕргъиты Хъасбол мӕ тренер уыди, Мӕргъиты Али, мӕ уыдон куыд куыстой, уый диссаг у. Уыди мӕ ӕз уырдыгӕй райстон уыцы хъомылдзинад. Месте ӕз райстон Мӕргъиты Хъасболӕй, Мӕргъиты Али ӕмӕ тренертӕй йӕ райстон. Ӕмӕ сте ӕз дӕттын кӕстӕртӕм. Мӕ хистӕры кӕстӕрмӕ хъу дӕттой дӕ хорздзинад. Мӕ, мӕ тренер чи сарӕзта, ӕз дӕр хъу тӕрнон уымӕ, сӕмӕ ӕз дӕр имӕ мӕ куыд кастис, мӕ мӕнӕн куыд лӕггад кодта, мӕ мӕнӕн куыд амыдта, мӕ йӕ хъус мӕм куыд дардта, мӕ спортивный формӕйы балхӕдта, мӕ стедемӕ журы мӕ дӕ фӕлмӕн кӕны, ӕз дӕр къухтӕ кӕнон. Мӕ дыууӕимӕ баст сты. Тренер ӕмӕ спортсмен дыууӕимӕ баст сты. Тренертӕ дӕр нӕм тынг хорз тренертӕ уыдис, фӕсивӕд, абон дӕр фӕсивӕд, мӕнӕ бакӕс ерын дӕр. Махӕн ерын Муратимӕ куыстам, Теты Мурат, мӕ Бестауты Муратимӕ мӕ уыдон хуызӕн тренер ӕз нӕма нӕ зонын. Спорты фӕкуыстон фӕндзай ӕртӕ мидӕг. Ӕмӕ лӕг мӕнӕн цы балӕвар кодтой, институт дӕр фӕдӕн. Мӕ цы балӕвар кодтой мӕ сыгъзӕрин ахуыргӕнджытӕ. Мӕ бон у мӕ сӕ номгай дӕр раззон мӕ абончы дыууӕимӕ кусын. Бестауты Боря мӕ Джалалов Александр. Хӕудун институты уыдысты мӕ лектортӕ. Абон та стӕм и мӕ мӕ ӕмгӕрттӕ мӕ кусӕм. Мӕ бирӕ фӕкуыстон, мӕ джи хъарудзинад дӕр бирӕ райстон. Абон дӕр райстон. Мӕнӕ фӕсивӕдимӕ тынг ӕнцон кусӕн у. Тынг ӕнцон кусӕн. Ницы уӕззау ӕвӕрнын джи. Афтӕ уарзын сӕ ӕмӕ сӕ афтӕ дзӕбӕх кӕнын. Фӕлӕ мӕ иууыл сӕрӕмысы мӕ сорды мӕ сӕрӕмисджынӕн куы базарундон ӕддӕр, уӕд ӕй рӕмисджынӕн сӕгад фарс мӕ хуссарварс спорты хицауимӕ куы баурӕдтон, уӕд се бакуыстон, мӕ уый сӕрмысын байдайын, хауи рӕмисджынӕн ӕнӕмӕнгдӕр. Уымӕн ӕмӕ спорты хицауӕй кусын ӕнцон нӕу, тынг зын у. Мӕ мын куы мын загътой, зӕгъгӕ, вот зӕгъджын Кокойты Эдуард мын куы загъта, зӕгъгӕ, спорты хицау сӕд, зӕгъӕн зын у, зын кусӕн у. Ну, фӕлӕ мӕ ной хъо бакусай. Мӕ бакуыстон мӕн. Уым та фаллаг фарста Ремищӕнӕй фыццаг куыстон Андаты Сосланимӕ. Андаты Сослан уӕхӕдӕг зонут. Уый куыд спортсмен нӕ, фӕлӕ ахӕм адӕймӕгтӕ мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ дӕр ма сӕ лӕг балӕвар кӕнджи нӕ зонун. Алырдӕм дӕр ма уый куыд уарзта Ирыстоны. Уый дыууӕ Ирыстоны, фӕлӕ Хуссар Ирыстонмӕ иу ныхасӕн бакӕ, мӕ дӕ ххуыс хъӕуы, мӕ дӕм лыгъдис. Тренертӕн фыста ӕхца тренертӕн. Сослан Андев комитет куыста, мӕ мох тренертӕн фыста ӕхца. Зовар стут, мӕ уын ӕххуыс кӕнын. Мӕ усе хъуыддӕгтӕ ӕз куыд къоферох кӕнон. Тей фӕстӕ спорткомитеты хицау ссис Челӕхсаты Рустем. Мӕн спортмӕ молодежный политикӕмӕ бойкодтой мӕ. Ерын спортыл мӕхӕдӕг фӕтӕхуыдаин. Зонын ӕй, сахуыр кодтон мӕ зонын, мӕн фӕтӕхуыдаин, фӕлӕ фӕсивӕды политикӕйы политикӕйы ӕмвиду семӕ куыстон, фӕлӕ политикӕйы никуы уыдтӕн. Мӕ мӕ хъуыди тынг ӕххуыс. Мӕ ацыдтӕн коллектив ӕртымбыл ластон, иууылдӕр сӕ ӕртымбыл ластон, чи коллектив уыдысты, уыдон ныккодтон сӕм алкӕйдӕр бакодтон ведущий специалист кӕм хъуа, бухгалтер кӕм хъуа, ацыд, райсут уӕ куыст, базонут мӕ, сахуыр кӕнӕм. Мӕ Рустемӕ ныччыдтӕн, соглашенитӕ ныффыстам, мӕ мын бирӕ баххуыс кодтой. Зӕгъдзынӕн, сахуыр мӕ кодтой фӕсивӕды политикӕ куыд хъуамӕ кусой. Мӕ сте афтӕ скуыстам нӕ, афтӕ нӕ. Мӕ мӕм Рустем ерын дӕр ражуры, что ремесен там усе хъуыддӕгтӕ. Мӕ сӕйраг нысан уыди, шемӕн уыди зоныс, мӕнӕ ерын дӕр мӕн уымӕ гӕчъыл куыдтӕн, Ирыстон къоимӕ. Къонын хицӕндзинад ма уа. Кӕд мӕнӕ абон политикон ӕгъдауӕй сӕгад фарсмӕ хуссарварс иу не сты политикон ӕгъдауӕй мӕ Уырысимӕ дӕр, уӕддӕр нӕ цард, нӕ туг ма нӕ зӕрдӕ иу, нӕ хъуыды иу у. Ирон лӕги телевизоры куы фенай, кӕнӕ кинойы цыдӕр ролы хъазы, кӕнӕ дӕ газеты бакастӕ, уӕд фӕрсин, фӕрсин, фсин кӕныс, мӕнӕ ирон лӕг, мӕ хӕдзар дӕр ус, мӕнӕ бакӕсут телевизор ирон лӕг, мӕнӕ ма хъазы. Ма, ма уымӕй хуыздӕр си, иумӕ хъомыл Мӕнӕ мӕ сиу кодтам, ну, бӕргӕ нӕ кӕнӕн. Махӕн не хсӕн нӕ уыдис уже иу уыдыстӕм. Зын зӕгъӕн уыцы рӕстӕджы ӕз куы куыстон, афтӕ мачи фехъазт, ӕз куыстон, мӕ дзырдтон, мӕ куыд уыз, никӕй дзурын мӕхи кой. Иууылдӕр уыдыстӕм уым. Сосланӕй райдайсты, Андевсты, Еналдиты. Еналдиев Асланбег ме фсымӕр стажил, мӕнӕн куыд ӕххуыс кодтой, уый армрестлинг алы хуызы дӕр. Мӕм инвентар дӕр мӕ ластой, Сослан дӕр, Рустем дӕр. Еналдиев дӕр тынг мын ӕххуыс кодтой. Мӕ бойкодтон дыууӕ Ирыстоны, мӕ иу совещание уыди кӕддӕр. Имӕ заседание правительства уыдис 2006 азы. Мӕ Мӕскуыйӕ дӕр уыдысты дыууӕ президент. Низ дам ӕй нӕ зонын, Руфиммӕ дам, Рустемӕ министр чи у, ӕви афтӕ дам кусынчмӕ дам, нӕ дам ӕй зонын, адонӕй дам министр чи, ахӕм, ахӕм адджын ӕфсымӕры сорт кодтам, мӕ мын тынг баххуыс кодтой мӕ Лӕгӕн йӕ бон цы уыди, уыцы уавӕрты йӕ бон цы уыди, уый коллективимӕ дӕр дзӕбӕх сорттӕн. Стеджы ма нӕ коллектив кусы фӕсивӕды политикӕ, доны иуылдӕр тынг хорз. Чемӕ фӕкуыстон, уым раздӕр кусджытӕй мӕнӕ уыдон нӕма уымӕ сты, мӕ тынг хорз куыстам, хсӕвӕй бонӕй уыди, мӕ дыууӕ сахаттӕм дӕр нӕ растыстӕм, афтӕ уарзтам нӕ куыст. Куы мын радтой се наградатӕ, нӕ, уӕд сӕрбӕрзонд нӕ, фӕлӕ ӕфсӕрмы кодтон. Ӕфсӕрмы кодтон, мӕ Мӕнӕ куы радтой, уӕд Джамболаты Личын афтӕ зын, ӕмбӕлди мӕм зын. Бахудти мӕ, куыннӕ дам ӕмбӕл, куыннӕ дам дӕм ӕмбӕл. Мӕ мӕнӕ куы радтой Тедеты Муратимӕ, уӕд мӕм ӕхсӕвиуӕн дӕр сахатыл Мамиашвили журы. Мадам ды мӕнӕ дӕ медал дам дӕн. Шампанский тыссӕмӕ дам дын арфӕ кӕнын мӕ ин куыд хъуфауай. Журын дӕр дӕ бон нӕу. Мӕ ӕхсызгон у, фӕлӕ ӕз нӕ исын. Мӕ ӕз мӕхи сӕмбор нӕ ротчынӕн. Мӕ мын уымӕй уӕлдӕр спорты ницы. Мӕ мӕхимидӕг зоныс ту нӕ дӕн уый. Мӕхимидӕг ӕз нӕ дӕн. Нормальный лӕг дӕн, чырыстон лӕг дӕн. Се бор мын уыди мӕ мын се удыди хофтӕ сӕрджынӕн дорддӕр дӕр. Мӕ мын исчи куы зӕгъа, мӕ куы ппӕлластут, мӕ заслуженный дӕн, мӕ мын исты тӕжры, уӕд мын тынг зын. Ӕз лӕгимӕ куы базонгӕ уон, мӕ лӕгимӕ куы журын, уӕд ӕз мӕхимидӕг хотын, что хосы лӕг мӕнӕ хуыздӕр у, мӕ джихъо ист райсун. Мӕм хъусын, сабыр, уӕзбын мӕ чысыдӕр райсынӕн. Мын ахӕм сӕрызонд, ахӕм ис ӕгъдау адӕммӕ. Адӕмы ӕз хатын, что мӕнӕй хуыздӕр сты. Ӕз дын рдӕбон загътон, нӕ, тренировкӕтӕ уазыс, стӕй сывӕллӕттимӕ дӕр хо ныхас кӕныс. Сӕрдыл дӕр у, айдагъ тренировкӕ нӕу. О, нӕма башава тренировкӕтӕм сбадыс сӕ кӕнӕ семӕ хъу ныхас кӕнай, сӕ настроение сын хъу баджӕбӕх кӕна, хъу сӕ басӕттӕ кӕна тренировкӕтӕм. Мӕ ды кӕсыс, мӕ чидӕр чидӕр загъта, чидӕр чидӕр сархайдта, нӕ. Мӕ дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, мӕ загъта, мӕ райстай хорзырдӕм. Сывӕллонӕй дӕр хорз нӕмӕнг рӕссын, ӕз ын ӕй журын. Хистӕр у нӕу, мӕ уод ӕз хистӕр дӕн, мӕ куыд зӕгъон, къофта разай, нӕ, афтӕ, сӕрд афтӕ нӕ, хъуамӕ уӕзбын, хъу сывӕллонмӕ дӕр кӕсай, хъуын тренер уымӕн уымӕн сывӕллонӕн йӕ психология хъузонай, анатомия уымӕн сыдтӕн, психология уымӕн сыдтӕн ницы мӕ хъуамӕ сывӕллонӕн йӕ буар зонай, йӕ зӕрдӕ куыд кусы, йӕ мидӕггаг органтӕ куыд кусынц, психология куыд сӕтта. Мӕнмӕ цыдис мӕ ахӕм тыхджын уыди бамбӕрста, фӕлӕ исты дзырдта мӕн афтӕ, ӕди фӕтӕргай ис. Ӕ, сабырӕй, дӕ тӕжурыс. Мӕ уымӕй хуыздӕр ничи ис. Уымӕй хуыздӕр ничи ӕз кӕстӕртӕм дӕр журын, мӕ хистӕртӕм дӕр журын. Уымӕй хуыздӕр ничи ис. Мӕ ды дӕхӕдӕг куыд дӕ, уымӕ искӕй уӕлдӕр куы вӕрай, уымӕ хуыздӕр ницы ис. Уый тынг хорз у. Мӕ дӕхи дӕр, ӕз дын зӕгъын, мӕ сӕргӕ дӕр фылдӕр фӕкӕнджынӕн. Нӕ уыди овартӕ, ковер дӕр нӕ уыдис. Мӕ мын гараж уыдис, мӕ хо каникултӕ вӕнч мӕ не мӕ мын каникултӕ дӕр мӕн нӕ уыди. Гаражы сӕвӕрдтон ковер, шведский стенкъамынди, гиритӕмынди, мӕхи алчидӕр мын уыдис мӕ фаллаг форсӕй дӕр, горӕты сывӕллӕттӕ иууылдӕр уыдӕм сты. Мӕ исӕн штангӕ дӕр, жим лёжатӕ, мӕ исӕн сӕхимидӕг ерыс тарыстон, стӕй 12 скъоламӕ бацыдтӕн, уый футболӕй фӕхъазын кодта, мӕ мын джиу хатыр бакӕфа турникӕ дӕр мын рахуыдта, мӕ къух ацъӕли. Фӕлӕ мад мӕ фылахӕм зӕнджын уыдысты. Ӕз переживать кодтон, больницӕмӕ аластон, ну, баххуыс ын кодтон, финдаххуыс нӕ, дӕу ницы уыд. Куыстон дӕр, куыстон. Мӕ гаражы дӕр куыстон, сывӕллӕттимӕ куыстон. Ӕнӕ комкоммӕ куы зӕгъон, куыд мӕхи у модмӕ фед йӕ сывӕллоны се зӕрдӕйӕ уарзы мӕ шы фӕнды. Ӕз ӕй мӕнӕ зӕгъджынӕн хъӕрӕй мӕн дӕр фӕнды Ирыстоны фӕсивӕдӕн ӕви. Сты нумӕ хуыздӕр. Мӕ зӕрдӕ ницы зӕгъджынӕн, цы зӕгъджан? Мон мӕ фыдӕй хуыздӕр сывӕллонӕн цы фӕнды. Афтӕ нӕниза, ӕгъдауджына, хорз лӕг рацӕуа, бинонтӕ ссара, цыдӕр профессор равзара, бездельник ма уа, хъомӕ куса, йӕ Ирыстоны къуарза. Ӕнтыст мӕ зӕрдӕ мидӕг уыди, мӕ чини кодтон, куы рбацыдысты, сӕрды зӕгъӕн чини кодтон. Лӕг, ме фсымӕр у Кокойтӕ Гришик. Мӕ гычъыл ныллӕг у. Мӕ бошед мӕ жим кӕны мӕ 180 жим дожос кодта мӕ. 600 километр мӕ куыннӕ ма хъусын кӕнӕд. Стӕм хуыйнӕ дӕр кӕсы, минӕ зӕгъы, о, ай машинӕ хъуыдзев кодта ласон. Мафта кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ. Кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕ дӕр хъуамӕ исой сӕхицӕй пример, ӕрмӕст дӕр афтӕ хъуыд. Мӕ кӕрӕдзи ӕрмӕстдӕр хъуамӕ исой хорздзинад, уӕздандзинад, тых мӕ намыс. Кичъылӕрӕн мӕ спорт дӕн. Мӕ ӕрдӕбон куы загътон. Штангӕтӕ дӕр мӕхӕдӕг балхӕдтон. Боксы перчаткитӕ дӕр. Ядро дӕр, алчи дӕр. Мӕ хъӕды дӕр мӕхӕдӕг сарӕзтон. Мӕ сывӕллӕтты дӕр ракодтон, мӕ изӕрыгон дӕр, боныгон дӕр. Абон дӕр ӕз абон ӕз зарядка куы нӕ скӕнон. Чи фӕнды куыст куы бакӕнон, хӕдзармӕ ӕрсидтӕн, ӕз хъуамӕ мӕхи аивазон турникыл, перекладинӕй дӕр, нӕмӕнг дӕр. Мӕ сӕр мӕ къуыри куы нӕ заниматься кӕн, уӕд мӕ буар ӕндӕрхуызон вӕййы. Абон дӕр нӕма шофӕрсин архайын. Спортӕй нал архайын, фӕлӕ физический упражнениты архайын, цӕмӕй цъус мӕ буар йӕхи хата. Ӕвӕддӕр, мӕн херын куыдтӕн. Мӕнӕн нӕ журын байдан честно. Мӕ дам, взонгӕй дам, хофтӕ вӕйлӕг, сте дам куы фӕостӕрвӕттон вӕйын байдайон, ӕвӕццӕгӕн, уыцы мудрос мӕнӕ мӕн охӕццӕ дӕн. Фӕлӕ мӕхи взонгӕй дӕр хъуыды кӕнын, херын куыдтӕн, хофтӕ уыдтӕн, нӕ зивӕг, шаг зӕгъ, нӕ зивӕг уыдтӕн. Ӕвӕддӕр цы фӕнды мӕ зӕгъ, мойдагъыз нӕ уыдтӕн, хъӕубӕсты фӕлӕ дӕр хофтӕ уыдысты. Цы фӕнды зӕгъ, куыд фӕнды зӕгъ ма. Ӕз никуы фӕзивӕг кодтон, фӕлӕ сывӕллон, хъӕуты схъомыл дӕн, Цъоны. Мӕ сывӕллонӕн чидӕр цыдӕр загъта, хъӕуы лӕг, мӕнӕ уый куыд вӕййы уӕхӕдӕг зонут, хъӕуты ӕнӕ сорста. Ме мон мӕ фыд базыдтой. Уӕд йӕ фӕнадтой, сӕн насыдта, мӕ сӕн нӕ фӕкоммӕ куыста. Сӕ тӕжурыс. Сте голимис кодта, школай, например, голимис кодта, хозону лӕг голивада нӕ уыдтӕн. Мӕ ранадта ахуыргӕнӕг. Дысто лижата чӕмбырдта, да урок шӕмӕн нӕ зоныс, мӕ ранадта. Сте хӕзары рашыдис, уым та мӕ мад фӕнадта. Уыдон зӕй хатын уый нормальный шардел, значит, хъомыл мӕ кӕнынч. Уыдонмӕ хсойгӕ уый тыххӕй нӕ кӕнынч, мӕ нӕ бӕззын. Уыдонмӕ хсойынч, цӕмӕй схъомыл уон, ӕй рост нӕ сарӕзтой. Ӕз исын ӕй тынг хорздзинад. Ӕз сывӕллон, сывӕллоныл ахуыргӕнӕг, мӕ тренер дӕр афтӕ ма фесхуы сывӕллоны вариант, знай мӕ фесхуы ӕмӕ йын йӕ зӕрдӕмӕ рай. Фӕлӕ сывӕллон хъу фӕхата. Иу хатт ӕз Вадимы ныззӕхсластон, мӕ къуыри нор бацыди школайы тренировкӕтӕм. Сӕмӕ Данитӕ дӕр иннӕ сӕмӕ сафыс. Афтӕ нӕма. Фӕлӕ уый бамбӕрста, сӕмӕ рацӕг ластон. Абон дӕр журын байдайд, дамон афтӕ куы нӕ уыдаид, мӕй уӕле дӕр ӕз байдадтам афтӕ нӕ расыдаид. Мӕ сывӕллон афтӕ хъуамӕ фехсуйай. Мӕн йӕ зӕрдӕмӕ рай. Сывӕллоны зонды комулай мӕлы куы схъӕр кӕнай, уӕд хъомылы хъӕр хъомылы. Усы хъӕры мидӕг хъомылджидад мӕ сывӕллон хъорохото, ай мыл уымӕн хъӕр кӕны мӕ йӕ зӕрдӕ риссы. Йӕ хъо, фӕлӕ сывӕллон куы фӕхата мӕнӕ, бамбарут мӕ. Мӕнӕ уыд нӕ бӕззыст, афтӕ дӕм ахӕм ныхӕстӕн куыд скӕнай, уыдон тренеры куыстӕн сты. Фыццагдӕр нымайын адӕмы уарзондзинад. Макуы фӕсай. Макуы бесад кӕ, се нӕ саразай ӕви. Мӕ искӕй хорздзинадмӕ кӕс. Уыдон сты мӕ сӕры зонды.